Ay, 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 bravo, esas palmas, por favor. Esas fuertes palmas para nuestra cumpleañera. A ver, el engreído. Varón, unas palabras para la reina de casa. ¿A quién más? ¿A quién más? ¿Qué tal, gran amigo Espinosa? Primeramente agradecerte por tu presencia y felicitar a mi madre por su cumpleaños y espero que este día sea de su agrado en compañía de toda la familia y amistades. Muchas gracias. Ay, ay, ay. Feliz cumpleaños a María Cristóbal Cachuán. Ahí está llegando la familia con la cajita de cerveza. Ahí está toda la familia ya llegando pues para poder compartir, para poder celebrar el día de hoy. ¡Bravo, bravo! Ay, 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 a bailar, a bailar. Vamos, Edmer Tomás. Bravísimo, maestro Caballero, unas palabras por favor para nuestra cumpleañera. Ahí está el niño. Bueno, en sus 60 años de queridísima cuñada, ella es como una segunda madre para mí. La quiero mucho, la deseo muchos éxitos. La quiero mucho. Uy, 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 feliz cumpleaños María. Ahí está toda la familia compartiendo pues el día de hoy. Ahí estamos con los internacionales haces de Huayucachi. Maestros, buen día con cada uno de ustedes. Buen día a cada uno de ustedes. ¡Ay, ay, ay! ¡Vamos! ¡Baila, baila! Desde la iglesia Martín de Zapayanga, compartiendo un bonito recuerdo en el gran cumpleaños de María Cristóbal Cachuán. ¡Epa ya! Bravo, bravo, bravísimo. Se viene, se viene, se viene. Uy, uy, uy.
Maestro, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Qué tal? Ahí estamos. Hoy somos. Ahí. Ya está llegando la cajita de cerveza. Gracias. ¡Uy! Vamos. Baila. Feliz cumpleaños, María Cristóbal Cachuán. Bueno, gracias a los internacionales Haces de Guayucachi, hoy celebrando el gran cumpleaños de María Cristóbal Cachuán. Feliz cumpleaños a nuestra cumpleañera, pues muchos deseos, muchos éxitos de parte de la familia, agradecido con todos aquellos que están presentes y empezó la fiesta, ya se viene el gran brindis para dar inicio al día de hoy. Ya volvemos. Saludo para mi hermano José Espinosa, ahí estamos. Para José Espinosa, para mi hermano Ítalo en Italia, para todos, para Chanita, ahí está, para Roxana, para la familia Yaranga, para todos ustedes que se encuentran allá, aquí compartiendo pues desde la ciudad incontrastable de Huancayo, Zapayanga, que nuestra Virgencita de Cocharcas derrame mucha bendición para todos, para toda la familia. Nos vamos. Maestro, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Hola. Ahí estamos. Ahí estamos con la Orquesta Internacional. Super Sonido del Perú.
ya nos encontramos con la Orquesta Internacional Super Sonido del Perú para realizar el gran cumpleaños de María Cristóbal Cachuán. Ahí estamos con los grandes amigos, los integrantes de la Orquesta SSP. Adelante, maestros, para deleitar a toda la familia Cristóbal y a la familia Cachuán. Vamos, maestros. Desde la plaza principal de Zapayanga. Se viene la cervecita para toda la familia. Papá Corsino, ¿cómo estamos, papi? ¿Qué tal, papá? Claro, tienen que brindar, por favor, con nuestra cumpleañera primero. No. Nuestra cumpleañera tiene que comenzar a bailar, ve, mami. Ya saludaste a todo, ya brindaste la chelita, ahora que baile, que baile. Salud con nuestra cumpleañera. Baila, baila. ¡Ven para allá! ¡Vamos, Marlon! Familia, a ver, bailen todos, por favor. La cumpleañera tiene que animar a bailar a todos. Marlon, con ganas, de papi. Tómate un vaso lleno. Buena. Edmer. Ahí está mi gran amigo Edmer Tomás, está brindando muy poquito a nuestra cumpleañera. Con cariño, papi, con cariño, con cariño. Ay, ay, ay.
Salud familia, salud con todo, por favor. ¿Por qué no se mueven? ¿Qué pasó? ¿Qué falta? ¿Qué falta? Falta chela. Anímense, por favor. Es hora de compartir. Vamos a iniciar bailando, pues, el día de hoy en el gran cumpleaños de María Cristóbal Cachuán. Gracias, agradecido con toda la linda familia que está presente el día de hoy desde la iglesia matriz de Zapayanga, compartiendo un bonito recuerdo. Salud con todos, sírvanse por favor. Tenemos dos potentes orquestas para bailar el día de hoy y agradecido, ahí está, por nuestra cumpleañera. Uy, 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 pero bailando, bailando. Desde Huánuco, ay, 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 para nuestro amigo Caramelo. Bravo, mamita, ¿qué tal? ¿Cómo se baila? Maestro, muy buenos días. Unas palabras, por favor. Unas palabras para nuestra cumpleañera. Felicitaciones a María por sus 15 años. Uy, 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 claro que sí. Con mi tía linda, preciosa. Ahí está. ¿Cuál es su nombre? Demetria González. Ahí está la mamita Demetria González. A bailar, a gozar. Bailando Hoy con su sobrino Michel Tomás. Hoy está mi gran amigo Michael Tomás. Tiene que tomar, pero tiene que tomar. El que toma, toma. ¡Ay, ay, ay! Machuca Solier, baila, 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 goza, goza, goza. Hoy estamos celebrando el gran cumpleaños de María Cristóbal Cachuán desde la plaza principal de Zapayanga. ¡Salud, María! Que tome, que tome.
Baila, baila. Ay, ay, ay. Bravo, bravísimo. De esta manera, compartiendo un bonito recuerdo con nuestra cumpleañera María Cristóbal Cachuán. Felicidades, felicidades, y agradecer a toda la linda familia que está presente pues el día de hoy, acompañándonos desde la misa. Agradecido con todos. Qué bonito compartir. Salud, María, sírvate por favor. Sírvate la rica cervecita, el cariño de la familia, iniciando de esta manera este hermoso cumpleaños 2025. Bravo, gracias a la Orquesta Internacional Super Sonido del Perú.